Ade, ade. Masuk. Richard, sama Jeko sa. Bukang, bukang Jepo, bukang. Beda, beda. Itu Acel, bukang Jepo. Masih ulang. Wasit, sebutan sudah terlambat keluar untuk nomor 9, nomor 9. Demikianlah itu dari babak pertama, skor sementara 0-0. Panggilan kepada